Díadíh is smise Clíona, agus inniu tá go le heispandíh an dóid I ní me smidiú. Nis ní chaithim smidiú ahan le, na tá sé tewart is sás a hórta de chracan agus ligan dó analú. A ma te ma golig ácaid nó amart, chaithim smidiú, agus seo an dóid inní me smidiú hain. Dús baiad sé einta tewachta gníimiid ar né ó wihiú, sé sin wachtar a chur ar né ahan le lin ar né a hosint, agus a seo gentogam sa cheanna féin, a sé tewachta seo dhéanú fásta sa le godimid árainn targaí smidiú. Agus in éadú sin a dhéanú, thur ma áram gita den frímala seo, agus seo rud a chodíonn leis an smidiú a choneal a net, agus na méid se a siú na narí le linne lé agus muid a chur álas agus mar sin da. Mar sin hóg ma gita da sin agus churma ar ma éia agus an sin fánam hart fa jay moment sin sa le godim áram targaí smidiú. An hiad dridile ním na chudum áram bon de king. Gajira la hod grúige a choneal siar o ma agus sa dóis na mé smidiú bí go le seaam mod grúige. Anis timid raid on one smidiú. Sean cinna úsajimsa, on hólard Clarence, agus seo cinna oran go mór de machracin na ta machracin sa len ála, agus tan cin sean seo síró ála, agus mar sin Daniel seo cur leis an béid ála te ar machracin cheanna féin. Agus seo tewachta go mósa gan cingal a áran dúne, na bet gan áran cin seo dúsa agus gan áru cin difriil ditsa mar sin da seo tewachta go mósa gan cinna áran dar gracin hain na ta ahan le gracin difriil agus fásta hanna wein sin ahan fásta na seo céad sa cuig agus seán cinna áran da ge machracin agus betir gan áru cin difriil ditsa mar sin da man bhfuil se genta go cheanna féin sé se go dín cogus lán na níl an targaí smidiú agus faoin má an cinna áran de chracin agus an fásta áran de chracin. Tá ma gal ar gitabug ar ma le mar seo agus tá ma gal hógáil spúnse agus go díra gal gur an spúnse sehan agus coppla spáta a dhéanú thart ar ma mar sin. Nis bete go móní smóíáil aram ach is sfér táseart bug sí le tógáil ar sin. Agus tá gal a hógáil an scuab seo agus go tíra a ggheorcail bheige gal dhéanú chumasc iste sa chracan go deas mí. Hógáil get a bug eile. Agus gan dearmad a dhéanú den mhainneall na se tehairta get a bug a dhéanú an mhainneall sa dóis na muid siad ar de friúil go muid siad ar a deiciúrna. Go tíra gal thart mar seo. Nuair de sin genta gom táisiom ar mo chuid súla agus tá gal úsáid an palad seo ó morph seo tríhéad sa cuiice agus tá dehanna deasa an óhaíon agus tá séasar an óhaí builte linn mar Harlanse. Mar a tín sibh tá donlan sin agus áraiste agus dearag agus dehanna lonnear a fásta agus tá gal bhaintúsa just coppla de ón fallad seo aniu. Tá gal el scuab an cin seo an seo agus tá gal háisiart le cin gal mar one ré nó mar gúchraid agus go díra gal chur ar a túla. Agus cimile. Anis tá gal hógáil scuab a gofriúil an cin seo an seo agus tá gal feicú de eile an cin seo an seo. Neama geirí de tá rá garatha ach go mé sort de atá feiciúla ó go mar chúlre agus tá go díra go le chuir gita a scuab agus go díra go le chuir tras an túla agus mar dúirt má be seo mar chúlre.
gáil scuab eile agus seo scuab chumasc agus thar cheart go ha gúsaid an scuab seo le hé rud a bí eile a chumasc agus tá go díra go leáil siar sehanis agus geirí é chumasc dráhain le go réigs tá se gáil balla seo má go dtín tú agus nu tú sesta go leor le sin hí le bugí ré go dtín chiad de eile agus tá go le thógáil scuab eile an cin seán seo agus go le thógáil de níos gillianis agus tá geirí cin lonneara butcher an cin seo agus páhar bín éhar briseón agus mar sin da na geirí go mid se háartar me é agus tá gala chur seo ón chórneal seo go dtín leir buige níl tú gala chur ar a tíha a go ddíra ón chórneal go dtín leir buige a bhain. Agus nuair tá sin deanta gud leat scuab eile a thógáil agus seo cin tarad bud difriúil ó na cineile na teasart eilenar agus tá seo tíiriche ar an chórneal seo ón tíú mí margheall go bhfuil sort eileanón agus tá tú go le thógáil de dar a hanis agus tá seo go le churbéim ar do chuid súile agus ar ré de thuúile agus tá se go le thógáil Ní geirí cin rá ar a hanarid na druidin se síos a túil tá go le thógáil an cin seán seo. Bhíolart get the book agus go ddíra sa chórneal. Tá go chur sa chórneal. Inis tú go le thógáil scuab chumasc agus sinna dhéanú an chumasc sinna dhéanú a ríist. Tú geirí go mún de másca cheile ach gan éirí go feice lei sin. Nuair tá na súla déanta gom chur an mascara ar na fódaí agus seo an cinna ústim Maybelline agus neolaíolart a gceata bag Cuideachta agus sin chúise tala mascara na rudbag torte chóirta na fódaí agus a ríis le béim a chur na súla agus ar an sceithú súl atá mané chur adam. Mar tín si bhanis a difar idir an de húil tín sib na dehanna ó bhád níos fér sa chin seo agus sa se bhád níos feicilaí ná cinile agus sin an difar in níon mascara na ríide. An néadú mascara dhéanú ní mohaidmálaí a líonúiste agus siad am héin gur seán chud is táhairtaí den smuidú na churann na málaí béim ar chrú de éige agus úsaidirmsa an palette seo ó Sleek agus tá rifriúlaón tá cin éidirms cin daratha úsaidirm an cin daratha agus tá go le thógáil an scuab seo ar dús agus go ddíra go le scuabú na málaí ar ógla go bhfuil rubatha ar strí. Nuair tá sin deanta gom tá go le thógáil an scuab seo tá Eleanor agus go ddíra go le leanstan líne na málaí agus sin ruir tú geirí dhéanú na ríide. Just ré geirí go mid sort ag airdú an seo agus an sin ag íslú. Agus mar a gcuireanna ag bon ag airdú agus ag
sin dú go ddíra ag líonú seach léir na málaíonn sin. Tá go le thógáil an scuab seo agus tá Eleanor agus go ddíra gitabug a chur ar an scuab agus an rud a níon an chomraíart nó an country na dúratha de éige agus imlína de é thuirte má na bé a chorathú agus sin na créabhailicín agus imlína de é agus de Físeán sin na perchnas táhairtaí nás cáitinta agus tá se go le háisiart le na créabhailicín. Agus is scuabú a drá a bhain. Agus an taobhaile. Agus inis dhéanamh mar bug ar a Físeán. Agus tá go dhéanamh gite thart ar imlína me é fásta. Nis tá go le thógáil scuab chumas agus tá Eleanor seo fásta agus go ddíra é chumas go seo. Nuair an chomraí argenta gom, tógam an palad seo ríist sósú agus inéirí seo tá muid go le bhaint úsáid as an síchóir agus seo scuab speisialta tá deathla chunne an síchóir agus go ddíra gitabug a chorir agus tá geirí seo chorann sna héitethe beidir is gilliana is miala a bheith lonra nó le feiceáil agus de ré chuirtar an seoiad go ddíra ar bhair na leicne agus an seo ar bhair an Físeán agus gitabug ar an smig agus faoin Físeán fásta. Leollart a gitabug na se bar eile idir na tá geirí bheith ráhealach an irid. Nuair tá mar réile sin bogam mar réig dín luisna agus tá sin le fáil sa fallad seo fásta an cinsa léir agus tógam an scuab seo tá go le úsáid an taobh seo agus é churisteán agus íomh gaige dhéanú agus é chur ar do chuid plocha. Tá muid choilh a ré cinan na rudí dear na haníim ná an Belda agus seo cin firma in Pennies nó Primark tá 10 donna agus go ddíra chuirim ar mo chuid leopratha. Agus níimiad a chumann le chéile agus sinna agus an ruidir na níim na tógam an spré sacraithe seo agus cosla sin frímala an rud a níon seo na chuinn se a chuid smidí in éit agus fásta go máta se le linn lé agus go ddíra tógam tú an spré agus sin tú.